Ég er að fara að deyt með sætasta manni í Reykjavík og ég er með lulluhár. Þetta er ekki gott fyrir neitt, sko. Fyrir utan það að Andri Ólafsson segir ég ætti ekki að pikka hann upp á vespunni að það sé svo demasculining fyrir hann. Kúkú! Ég vil þakka móður minni fyrir að hafa lagt lóð á vogaskálarnar fyrir þetta blessa deyt. Takk, mamma. Ógeðslega skrítið að keyra segbrautina og vera ekki fara kaffs ég. Sko, ég elska vespuna mína, en það er ekki hægt að snapchatta á henni. Fuck. Ok, þetta er ekki. Oh my god. Ok, það er allavega allt í lagi með mig. Nei. Cause this is thriller night. Haldu fókus, ekki snapchat undir stýri. Já, því ég heldur kannski að ég verið eina að gera þetta snapchat, en við erum svona 30 sem vorum á bakvið þetta.